Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai keriekeu hezie 20 tingkum 2023, rimai ting hegî gu Zeme ma nsa, Zeme kane haimena hangge pau gai dei ra de lei. North East State Manipur ge Manipur Police Commando personnel sipaime mina hang mengeume dagene tew ze kamneube kero drugs, heroin number 4 powder benai WY, War is Your kacheube tablet tew ze kamneube kero nîm patbe ziegene penui je suspend tew ni de lei ze cheu zai penui je chuna nîm lu ze departmentme ne inquiry lu ze mâ kemat la lei ze chuna pung ze bambe Director General of Police, DGP, P Doungel ne sa lei. Zai team of Kakching District Policeme bau ne tettibe hemamai ge team of Commando Unit, Kakching District, Moreh ge posting kai gai beime bau sipaime mina hang mengeume bau gu Gypsy gene tew ze kamneube kero heroin kacheube powder ze kg 1 ze gram 336 nîm pat de lei ze cheu zai chirunne mak ze WY, War is Your tablet kacheube tew ze kamneube kero kg 9 ze gram 151 nîm pat lei ze sa lei. Zai chige commando sipaime mina hang mengeume dagene tew ze kamneube kero drugs kacheube nîm patbe ziegene penui je police gu custody ge keriekeu hezie 27 tingkum 2023 riâ penui je court gene samram gai ma tâne chi Thoubal District gu police custody ge kai bam gu lei ze kacheu lei. Zai Assam Jorhat District ge mpeunung mina hangkat reheuki gene penâu hena lung ze mpuimi lung mak ze mpeumi lung beibe ziegene reheuki gu hekimpum building peireigene ngaikeu ze chai ra hangge ka de lei ze kacheu de lei. Zai chige reheuki mpum gene ngaikeu ze chai ra hangge kabe peu ze Rajabari Bokakhat ge bam ku lei ze sa lei. Zai chige hereuki mpum gene ngaikeu ze chai ra kabe peu zi zene Jitu Momi Das lei ze cheu de lei. Zai pa chai ra kabe pa mpui singbe zai pa timdeu singbe za penâu reheuki gene hena lung ze mpuimi lungkeu mak ze mpeumi lungkeu beibe ziegene reheuki gu hekimpum building peireigene ngaikeu ze nsakkeu ze chai ra hangge ka kau lei ze kacheu lei. Zai Ukrainianme ne Westme ne penui hangge herei kero tank zai air defence gimi ramme pei gu lei ze sa gai lube luigum ze pei kelo bi ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Andriy Yermak ne sa ze kedeireime hangge pehî ze ga de lei ze sa lei. Ukrainian kedei ge herei kero ramme cham kesang dibe ziegene chuna ting ge Russiame ne Ukrainian kedei ge sipaime Ukraineme gu sipaime zai civilian publicme ramme je gekie ze tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Ukrainian kedei ge ai air defence pe peirei neilimbe ramme limrobe ramme kapbe ramme ze gekie ze ga dibe ziegene Russiame ne aigum ze Ukrainian kedei city ramme ge air strike tew ze pe peireigene missile kapkeu ze Ukrainianme je tewchat kam di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Westme ne ai penui hangge tank benai air defence ze pei gu lei seube ze kelo ze pei kelo bi gai ra hangge Ukraineme ne Westme je samrang chang gai de lei ze sa lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne state ramme ge Chief Minister tewme ramme BJP makme ramme za Governorme ramme je teitatew ze chi state ge BJP makme ne Chief Minister tewme ramme je tewkakeleu de lei ze Arvind Kejriwal ne sa lei. Chipau ziegene Arvind Kejriwal, Delhi gu Chief Minister ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je samrang chang gai dai ze state ramme ge BJPme makme ne Chief Minister tewme je tewkeleu ze bam ra sona country ge mâ kero ramme mâli ramme hungdibe ramme je pie lau zai chirunne mak ze chaugume unemployed, government tâtew makme zai chukelak siam ramme je pie lau ze rang gai de lei. Zai Aam Aadmi Party, AAP gu leader ne sa ze state ramme ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Governor je teitatew ze Chief Minister ramme je tewkakeleube state ramme ze Tamil Nadu, Telangana, Delhi zai Punjab ge lei ze sa lei. Chipau ziegene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne chuna Indiaram ge power tei ze bamme, government tei ze bamme, BJPme je luto lu ze chaugume country ge mâli hungdibe je pie dui mei, zai mâta game hangge mâta timchak chî dui mei, zai kelak siam je pie chî dui mei, zai chirunne mak ze leisi lam ge zai reheuki lam ramme ge zai henapoint ramme je pie chî dui mei kacheube leader kachibe kelang dai ke lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Board of School Educationme ne HSLC class 10 benai HSSLC class 12 gu henai kum kum 2023 ge exam tew rabe mai ze rang gai ze lamui de lei. Zai Nagaland Board of School Education, NBSEme ne mâ nsa pau gebe chai sui ze Nagaland ge henai kum kum 2023 ge HSLC class 10 gu exam kai rabe mai ze kezingkeu hezie 10 tingkum kum 2023 mai gene kaichu ze kezingkeu hezie 22 tingkum kum 2023 ria exam ze kai gu lei ze kacheu lei. Zaine Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC, class 10 kena gu exam kai rabe ze wang dai rabe kezingkeu hezie 9 tingkum 2023 mai ge kaichu ze wang dai rabe kezingkeu hezie 31 tingkum 2023 mai ge kailoi dai gu lei ze sa lei. Zai NBSE me ne sa ze henai kum kum 2023 Nagaland ge HSLC class 10 gu exam kai ramme ziemmename pelane tew ze 24,300 hang 60me la lei ze cheu. Zai HSSLC class 10 kena gu exam kai ramme ziemmename pelane tew ze North East State Nagaland ge chuna bam ze 16,000 hang 83me la lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge Senapati District gu police teamme bau ne Senapati District ge aitew ze kamneube kero drugs kateleube lingme mina hangsukuime je nîm de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze chige Forest Departmentme bau ne aitew ze kamneube kero kateleube poppy kacheube lingbe helu ze tew nsia kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Maharashtra, Mumbai gene Goa tatbe garimpui ki kedibe highway ge nzenai keriekeu hezie 19 tingkum 2023 bamai ge gari kedibe truck benai gari kecheibe van keke ze gi hedau ze van ge chume mina hangsukuime chai zai mina hangkat henapoine kahezam de lei ze sa lei. Zai chige van benai gari kedibe truck gi hedaube ge chaime mina hangsukui ze mpeumi mina hang mengeu lei ze cheu zai mpuimi mina hangchum zai henapoine mina hangkat lei ze kacheu lei. Zai henapoine mina hangkat za hezam tewsang ze la lei ze kacheu lei. Zaine UK, United Kingdom ge tattibepeu former British Prime Minister Boris Johnson ne nzenai keriekeu hezie 19 tingkum 2023 bamai ge Ukrainian kedei ge ngkia wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Boris Johnson ne ngkia wangbe ge Ukrainian kedei ge UK, United Kingdom lam gene herei kero ramme Ukraineme hangge kangngabe tew ze Russiame je herei tew ra hangge herei kero ramme du teiwang de lei ze kacheu lei. Zai Boris Johnson ne sa ze Ukraineme hangge herei kero mi haimena nga gai lau Russiame je herei tewbe ze kelo ze herei tew lu ze herei ze tew nsau ra hangge zeu ze sa lei. Aigene namai keriekeu hezie 20 tingkum 2023 rimai tinghigi gu Zeme ma nsa luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.